A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix fongc horc nyei zipv oc, fai mbuo gorngv nyanc siang-hnaangx. Mbuo mbong zaangc mienh fai mbuo Iu-Mienh nor, mbuo nzengc-nzengc gorngv nyanc siang-hnaangx oc. Mv baac se gorngv ei Janx nor, ninh mbuo gorngv benx laengz zingh Ziouv fai benx waac fongc horc nyei zipv. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz mbuo maaih naaiv norm laengz zingh Ziouv nyei zipv oc. Dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaic oc. Zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac caux Janx-Kaeqv nyei waac. Mbuo Mienh gorngv saan, fai buo, fai faam, da'faam wuov dauh, fai siemx faam, fai dorn-lorqv saan, fai mbuo gorngv buo norm, buo deix, benx saan wuov joux. Janx-Kaeqv yaac gorngv saan oc. Saan se benx buo, fai benx waac lorqv saan wuov nyungc, benx da'faam wuov dauh wuov, ninh mbuo heuc saan oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, liepc hnyouv daaih zoux kuv sic. Mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux siou jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunc doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx maiv gorngv pa'li' pa'laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux yaac pa'li pa'lai, dongh gorngv loz-hnoi gouv lai, naaiv meih tengx meih haaix nyungc? Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux nyanc siang-hnaangx, fai fongc horc zipv, fai laengz zingh zipv. Dongh naaiv norm zipv se benx yietc nyungc zipv dongh zinh ndaangc jiez gorn I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih, mingh taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, Ziouv heuc Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh zipv Ziouv nyei leiz, fai mbuo gorngv zipv Ziouv nyei lingc, njiec daaih weic njaaux baeqc fingx, dorh baeqc fingx hnangv haaix nor goux, hnangv deix nor dorh ninh mbuo. Liuz maaih yietc nyungc dongh Ziouv heuc ninh mbuo oix zuqc zoux. Yietc hnyangx maaih buo norm domh zipv dongh ninh mbuo oix zuqc zoux. Ninh mbuo nyei da'yietv nyungc se benx maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Aengx maaih yietc nyungc benx ndau waac siou gaeng-zuangx nyei zipv. Aengx maaih yietc nyungc se benx mbiorv liuh zipv, dongh wuov m'jangc dorn oix zuqc bieqc mingh taux Ziouv nyei nza'hmien yiem naaic buangh Ziouv. Dongh naaiv deix buo norm zipv se benx Yiutai Mienh nyei hlo nyei domh zipv. Mbuo oix zuqc ei jienv zoux, weic zuqc Mose gorngv heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zuqc ei jienv zoux. Za'gengh zien nor, mbuo mienh mv jangx taux naaiv, mbuo mienh kungx gorngv nyanc siang-hnaangx, weic zuqc mbuo gaatv baac mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, mbuo siou nzuonx daaih, mbuo luic daaih, mbuo ziouc dorh daaih nyanc. Mbuo bangh naaiv norm zipv, mbuo ziouc zouv jienv siang-hnaangx dorh daaih nyanc, zouv lai-hnaangx kuv nyei mbenc daaih jiex naaiv norm zipv. Liuz se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo daaih gaav laaic zoux dorh jienv lai-hnaangx daaih nyanc hnangv. Mv baac za'gengh zien nor, oix zuqc dorh daaih, dorh mbuo nyei laangh ziqc, dorh mbuo nyei saeng-kuv, dorh mbuo maaih nyei zinh nyaanh yietc zungv benx ziepc gouv nyei yietc gouv dorh daaih bun Ziouv. Ziouv mbuox ziangx ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Yiutai Mienh se jienv nyei dongh naaiv deix buo norm zipv. Mbuo maaih fongc horc nyei zipv se benx nyanc siang-hnaangx. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz, meih mbenc duqv haaix nyungc dorh daaih bun Ziouv nyei fai? Yiem naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yietc hnyangx oix zuqc weic yie jiex buo norm zipv. Oix zuqc jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Siec hnoi gu'nyuoz oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov hnangv yie hatc meih mbuo nor. Oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc yiem Aa^mbipc Hlaax jiex zipv, weic zuqc wuov norm hlaax meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih. Maiv dungx bun haaix dauh kungx-buoz baeqc zaux daaih yiem yie nyei nza'hmien. Oix zuqc jiex siou siang-mbiauh nyei zipv, se siou yiem liangx-ndeic ndortv qaqv zuangx nyei daauh torngx cun-gaeng. Hnyangx-dueiv meih mbuo siou nzengc meih mbuo nyei gaeng-zuangx ga'naaiv, oix zuqc jiex siou gaeng-zuangx nyei zipv. Meih mbuo nyei yietc zungv m'jangc dorn oix zuqc daaih yiem yie, Ziouv Tin-Hungh, nyei nza'hmien yietc hnyangx buo nzunc. Meih mbuo dorh saeng-kuv ziec bun yie. Mbuo dorh laangh ziqc ziec bun yie. Yiem meih mbuo nyei lingh ndeic cuotv daaih gauh longx jiex nyei daauh torngx cun-gaeng oix zuqc dorh daaih mingh taux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv. Oix zuqc dorh mingh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv dongh mbuo zoux nyei deix yietc zungv, bun mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en, dongh Ziouv dorh mbuo cuotv daaih, bun mbuo haih yungz duqv saeng-kuv nyanc, bun mbuo haih zuangx duqv gaeng-zuangx cuotv daaih yungz mbuo ganh nyei maengc. Taux ziangh hoc mbuo dorh nzuonx mingh bun Ziouv. Naaiv se Ziouv jaa ziangx waac bun Yiutai Mienh. Mbuo zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo ziouc mv caa Ziouv nyei fuqv, weic zuqc Ziouv bun ndau-touv longx nyei, bun mbiungc-suiv mbuo, bun nyutc bun nziaaux mbuo, yaac bun qaqv mbuo. Weic naaiv mbuo siou duqv daaih, mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei dorh jienv mingh. Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun haaix dauh kungx-buoz baeqc zaux nyei daaih yiem yie nyei nza'hmien, bun cing gorngv dauh dauh mienh mbuo zungv zuangx duqv gaeng-zuangx, mbuo zungv yungz duqv saeng-kuv. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv meih mbuo dorh mingh se ginv daauh torngx dongh wuov nzueic jiex, jauh jiex, longx jiex wuov dorv mbiauh. Se gorngv mbuo ginv saeng-kuv yaac ginv dongh wuov daauh toi dorn fai nzueic jiex wuov dauh, junc jiex wuov dauh dorh daaih. Liuz ninh gorngv taux, Se gorngv mbuo nyei saeng-kuv, mbuo aqc duqv horngh, weic zuqc mbuo yiem duqv go haic, dorh daaih taux yaac lauh, dangh bangc zuqc saeng-kuv yangh dangh jauv, zaux mun fai maaih lamh mun fai zaux taatv yaac mv benx fongc horc ziec bun Ziouv nor. Ninh gorngv heuc mbuo yiem go nyei mienh, saeng-kuv naaic mbuo mv dorh daaih, mbuo dorh mingh maaic duqv nyei. Maaic tiuv benx nyaanh liuz, dorh jienv nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv tengx mbuo daav ziangx za'eix nzengc heuc mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc naaiv norm zipv se benx jangx taux Ziouv nyei en-zingh nyei zipv. Mv zeiz kungx jangx taux mbuo oix nyanc siang-hnaangx, mbuo zuqc jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux ninh nyei zingh nyeic, liuz bun mbuo nzuonx daaih, dorh jienv ga'naaiv nzuonx daaih fongc horc ninh, dorh jienv ga'naaiv nzuonx daaih laengz zingh ninh. Naaiv se benx Ziouv oix mbuo zoux nyei gong. Mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv, liuz ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo maaih laangh ziqc maaih wuom, bun meih mbuo yiem wuov mienh mbu'ndongx ziouc maaih nyungc-nyungc longx nyei, liuz maaih haaix nyungc mv benx nyei jauv, Ziouv ziouc oix bun ninh tuix nqoi nzengc. Oix zuqc hnangv naaiv zoux, yaac oix zuqc hnangv naaiv gan Ziouv, jangx jienv maiv dungx mingh zoux ganh nyungc zienh nyei bou, mv dungx mingh fu-sux ganh nyungc, cuotv liuz fu-sux naaiv dauh Ziouv. Ziouv gorngv, meih mbuo siou baac mbiaauc hmeiv nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc dorh jienv daaih. Da'faanh taux, aav lamh taux ziangh hoc se yiem 11 hlaax fai mingh taux 12 hlaax gorn. Dongh naaiv deix yietc i hlaax nyeic ziangh hoc, mienh nzengc-nzengc maaih laengz zingh zipv. Maaih deix ninh mbuo dorh jienv mbiauh, dorh jienv maeqc, dorh jienv lai, nziuc biouv, haaix nyungc biouv yaac zeiz, haaix nyungc lai yaac zeiz, dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo dorh jienv daaih. Liuz haaix dauh maaiz, mbuo ziouc zorqv nyaanh bieqc mbuo nyei leiz-baaix tangh, benx zoux Ziouv nyei gong nyei nyaanh. Fai maaih deix ninh mbuo dorh jienv jai, dorh jienv orv dorh daaih. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv oix maaiz weic fongc horc nyaanh bieqc leiz-baaix tangh, ninh mbuo yaac maaiz duqv nyei. Naaiv se dorh jienv daaih weic tiuv daaih benx zinh benx nyaanh bieqc leiz-baaix tangh gu'nyuoz. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz, yie mv hiuv gorngv meih zornc duqv ndongc haaix nyei camv. Mbuo ganh mangc mbuo zorqv cuotv nyei ziepc gouv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo zornc duqv mbu'ziex. Weic zuqc se gorngv meih dorh 1000 daaih, bun cing gorngv meih yietc hnyangx lungh ndiev meih lorz duqv 10000 nyei nyaanh, meih cingx daaih zorqv 1000 daaih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. O zuangx mienh muoz, ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz heix baac mienh taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa, Janx-Kaeqv yaac maaih ziex dauh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux laengz zingh Ziouv nyei zipv. Ging-Sou gorngv taux Ziouv gorngv mbuox Mose, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun yie. Haaix dauh nqoi fim nqoi eix fongc horc, meih oix zuqc zipv daaih weic yie. Ninh mbuo dorh ba'gi suiz, ninh mbuo dorh jiem nyaanh, ninh mbuo dorh dongh siqv, dorh la'maah ndie, dorh yungh ndopv, dorh da'suqc ndiangx, dorh nyungc-nyungc ga'naaiv dongh waac ninh mbuo maaih nyei. Se gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc, ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, yiem ndeic cuotv gauh longx jiex nyei cun-gaeng oix zuqc dorh mingh Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh nyei biauv. Gauh longx jiex nyei oix zuqc dorh mingh Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv yaac maaih gong-mienh yiem naaic zoux gong. Meih mbuo oix zuqc dorh mingh dapv jienv ninh nyei lamz, dapv jienv naaic siou jienv weic uix ninh nyei gong-mienh. Liuz dieh hnoi mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, za'gengh zien nor, Lewi Mienh wuov fingx ninh mbuo mv maaih ninh mbuo ganh nyei ndau-buonc, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo zoux nyanc nyei dorngx, weic zuqc Ziouv gorngv Lewi Mienh oix zuqc yiem singx dinc fu-sux yie. Meih mbuo 11 fingx wuov deix oix zuqc tengx jienv beu, tengx jienv goux, tengx jienv uix taux ninh mbuo beuv. Liuz mbuo zorqv cuotv daaih nyei wuov deix laangh ziqc yaac dorh mingh siou jienv wuov lamz bun ninh mbuo duqv nyanc. Fai mbuo dorh saeng-kuv daaih, ninh mbuo yaac haih dorh daaih zoux benx ninh mbuo nyei ga'naaiv duqv nyei. Fai mbuo dorh mbuo nyei ga'naaiv tiuv benx zinh benx nyaanh dorh daaih dapv bieqc yie nyei singx dinc, liuz mbuo haih dorh mingh zoux cuotv ziex nyungc gong nyei. Naaiv se mbuo jiex naaiv norm zipv nyei gong mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih deix mienh mbuo taux ziangh hoc fongc horc zipv, ninh mbuo dorh yietc torqv zuiz biouv daaih. Yie mv hiuv gorngv ninh mbuo aengx dorh ganh nyungc daaih nyei fai. Maaih deix dorh yietc zungh zuiz biouv, maaih deix dorh yietc i torqv, maaih deix dorh deix gamh zaiv biouv, maaih deix dorh deix gamh ziex, maaih deix dorh mbiauh, maaih deix dorh hmeiv, maaih deix dorh lai, maaih deix dorh orv, maaih deix dorh zinh nyaanh daaih. Mv baac gengh zien mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz mbuo ganh nyei buonc mbuo duqv mbu'ziex, liuz mbuo horpc zuqc zorqv cuotv nyei mbu'ziex, mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh. Mv zeiz yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz dorh diqv dienv daaih, zungv nziex funx daaih zungv maiv zeiz yietc hlaax nyieqc nyei ga'naaiv, zungv maiv taux. Mv baac yietc hnyangx gu'nyuoz mbuo duqv gauh camv naaic. Cuotv liuz gorngv mbuo norm-norm hlaax mbuo bun, mbuo zorqv bieqc jiu-baang, liuz taux nqa'haav laai norm leiz-baaix fai nqa'haav laai norm hlaax mbuo ziouc gapv zunv daaih, liuz zorqv cuotv daaih. Naaic gaax mbuo, weic haaix diuc Ziouv oix bun mbuo zoux? Ziouv ngorc haic mbuo nyei ga'naaiv fai? Ziouv oix duqv mbuo nyei gaeng-zuangx dorh mingh nyanc fai? Fai Ziouv oix nyanc mbuo nyei saeng-kuv nyei orv fai? Fai Ziouv korv-fiqv haic mbuo nyei ga'naaiv? Ziouv mv nyanc mbuo nyei ga'naaiv oc. Ziouv mv korv-fiqv mbuo nyei ga'naaiv. Ziouv yaac mv maaih hnyouv hanc fai mauv mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac Ziouv heuc mbuo zoux weic zuqc ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Ninh haih wuonc fuqv bun meih se gorngv meih ei jienv ninh nyei lingc zoux, ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zorqv ziepc gouv nzuonx daaih bun ninh, Ging-Sou gorngv, ninh tengx mbuo dangv jienv gaeng, mv bun gaeng ngaatc mbuo nyei gaeng-zuangx, mv bun mbuo zuangx nyei ga'naaiv biouh, mv bun mbuo zuangx nyei biouv nyaux. Ninh oix wuonc fuqv yiem ndau cuotv daaih, tengx mbuo nyei gaeng-zuangx cuotv daaih nzueic, cuotv daaih hlo. Se gorngv mbuo yungz saeng-kuv, ninh yaac bun mbuo saeng-kuv njiec dorn hiaangx, mv bun ninh mbaang, mv bun ninh haih maaih dorn liuz mbaang daaih hoic mbuo, zoux bun mbuo aengx ndortv buonv aengx jaa kouv. Ninh ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo zoux nyei liangx-ndeic, yiem mbuo zuangx nyei gaeng-zuangx. Ninh haih ceix fuqv mbuo yiem mbuo yungz nyei saeng-kuv, yiem mbuo yungz nyei jai-dungz lo haaix. Ninh haih ceix fuqv mbuo yiem mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei fu'jueiv yaac duqv nzipc Ziouv nyei en, bun ninh mbuo benx ziangh horngh nyei fu'jueiv, mv zoux sic daaih hoic mbuo domh mienh. Dauh baav fu'jueiv se ninh mbuo mv zeiz zoux haaix nyungc daaih, mv baac ninh mbuo mv mingh corn sic daaih haeqv zuqc mbuo domh mienh. Naaiv yaac benx yietc nyungc fuqv. Ninh haih ceix fuqv bun mbuo yietc hmuangv mienh haih horh norh nyei yiem. Ninh haih ceix fuqv bun mbuo nyei sin zaangc wangc siangx. Se gorngv mbuo wangc siangx mbuo henv, mbuo ziouc haih mingh zoux gong, aengx haih lorz duqv siang nyei daaih jaa jienv. Se gorngv mbuo wangc siangx, mbuo maiv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh mingh bun ndie-sai. Da'baav mienh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei, mv baac laaix ninh mbuo ganh nzaeng jienv Ziouv nyei buonc, zoux bun ninh mbuo nyei nyaanh mbuoqc tong. Se gorngv Ziouv bun mbuo nyei nyaanh mbuoqc tong nor, meih maaih mbu'ziex zong dapv jienv yaac ninh haih ndortv nyei. Da'baav mienh lorz daaih dapv buangv nzengc, mv lauh buatc haapv nzengc, mingh bun ndie-sai, mingh lorz douc ndie-sai yietc nzunc ndortv mbu'ziex cin, ndortv nyaanh waanc mbuo yaac zuqc ndortv. Weic zuqc dongh wuov mbuo horpc zuqc bun Ziouv nyei mbuo mv bun, hnangv nor dongh deix naaic mbuo ziouc dorh mingh oix zuqc longc dongh wuov mbuo maiv oix longc nyei dorngx. Maaih deix ca'bouc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, dongh mbuo horpc zuqc duqv siou nyei buonc mbuo yaac zuqc mingh bun, bun Janx mingh jaauv zaeqv, mingh tengx mienh zorc ga'naaiv. Dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc se oix zuqc mingh maaiz ndie daaih hietv mbuo nyei ndeic, oix zuqc mingh maaiz doqc gaeng nyei ga'naaiv daaih faeqv mbuo nyei ga'naaiv. Zanc-zanc oix zuqc maaih dorngx longc nyaanh, aav dangh oix zuqc longc cuotv ninh mv haih siou mv duqv. Naaiv se Ziouv gorngv, da'faanh mbuo mv muangx waac, gaeng ziouc haih daaih ngaatc mbuo nyei nyaanh mbuoqc tong, bun mbuo nyei nyaanh mbuoqc dapv mbu'ziex dapv mv beuv. Mv zeiz nyaanh mbuoqc dapv mv beuv, dapv mv junh. Mbuo ganh nyei ga'sie yaac haaix zanc yaac haih ngorc jienv yiem. Maaih mbu'ziex zong nyanc ndongc haaix camv yaac haih nyanc mv beuv. Duqv mbuoqc haaix yaac haih maiv gaux. Haaix zanc yaac haih hnyouv nqaai hnyouv nqaatv. Gu'nyuoz maengx haaix zanc yaac haih ngorc ngorc wuov, weic zuqc mbuo caa zuqc Ziouv nyei fuqv. Se gorngv mbuo longc Ziouv nyei fuqv, mbuo oix zuqc longx-longx nyei jangx jienv, jienv jienv zorqv Ziouv nyei buonc cuotv daaih. Mv dungx nzaeng, yaac mv dungx hnamv gorngv oix bingx jienv, weic zuqc mbuo bingx ndongc haaix yaac bingx maiv jienv Tin-Hungh. Mienh nor mbuo bingx duqv jienv nyei, mv baac Tin-Hungh mbuo bingx maiv jienv. Se gorngv hnangv nor nor, maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo, weic zuqc Ziouv se benx hiuv duqv maanc mienh nyei maengc, hiuv duqv mbuo nyei jauv-louc, yaac benx haih ceix fuqv bun mbuo wuov dauh. Se gorngv mbuo mv muangx waac, Ging-Sou gorngv, mbuo ganh gorqv-mienh guv jienv goux mbuo ganh nyei biauv, gorqv-mienh guv jienv zornc zinh zornc nyaanh. Weic naaiv lungh ndiev maiv bun mbiungc suiv, maiv bun mbiungc suiv njiec daaih. Ndau yaac maiv cuotv gaeng-zuangx. Yie heuc deic-bung haanz, bun ndau nqaai, liemh ndeic liemh mbong, mbiauh ndeic, a'ngunc huingx, ga'lanv huingx, caux ndau cuotv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, liemh mienh liemh saeng-kuv aengx caux meih mbuo nyei buoz zoux nyei yietc zungv gong. Da'faanh Ziouv hnangv naaic zoux nor, mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Weic zuqc fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv ninh laengz haaix nyungc ninh oix hnangv wuov nor zoux. Ziouv gorngv, meih mbuo pienx cuotv 10 gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv, laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc norm guoqv nyei mienh zuqc zioux aqv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, yie oix dangv jienv gaeng maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv bioh. Nernh Jiex nyei Ziouv aengx gorngv, wuov zanc maanc guoqv mienh oix heuc meih mbuo zoux duqv fuqv duqv loqc nyei mienh, weic zuqc meih mbuo nyei deic-bung kuh yiem haic. Mienh muoz-doic aac, fuqv-loc yiem Ziouv daaih. Mv baac mbuo mv zeiz kungx zueiz jienv ndau henh henh nyei liuz aeqv, mv muangx ninh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv fuqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zoux liuz naaiv, mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Mbuo mv zeiz kungx hnamv jienv, yie zoux liuz naaiv Tin-Hungh oix zuqc bun yietc ndui nyei bun yie. Mbuo hnangv nor zoux se mbuo maaih hnyouv mauv jienv zoux. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc nqoi fim nqoi eix nyei yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, mbuo za'gengh bun Ziouv ziouc funx mbuo nyei buonc. Se gorngv meih zoux kungx zoux beih zaangc, Ziouv mv funx meih nyei buonc, meih yaac mv duqv haaix nyungc. Hnangv wuov dauh auv-guaav, ninh fungx diqv dien lengx, fungx diqv dien dongh siqv, mv baac Ziouv Yesu gorngv, mv dauh auv-guaav jiemc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex wuov deix butv-zoih mienh, weic zuqc butv-zoih mienh zorqv ninh mbuo longc zengc daaih nyei nyaanh fongc horc bun yie. Mv baac naaiv dauh auv-guaav jiemc zorqv ninh yungz maengc nyei nyaanh daaih fongc horc bun yie. Ziouv funx ninh nyei buonc, mv baac mv funx wuov deix mienh nyei buonc. Dongh naaiv aqv, Ziouv oix ceix fuqv bun meih. Ziouv mangc gaax meih nyei hnyouv, weic haaix diuc meih zoux, meih zoux weic haaix diuc, meih oix duqv haaix nyungc ga'naaiv, Ziouv ziouc oix ceix fuqv bun meih. Mienh muoz-doic, ziangh hoc nzengc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, jiex hnoi aengx buangh jiex oc. yaac ziouc Yesu ninh ziouc tengx mbuo. Ih hnoi doqc naanc, meih zanc mbuo duqv kuh yiem. Naanc zingh Yesu zunv jauv, mbuo duqv kuh fiou diuh diuh baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.